나나 수다 되는데 남바랭게 상황을이야 자시베게 섬지슈와의 첩지도 땅에 되는데 송수연 고모수 광이야 단 남바랭게 상황 마시다 자피 유리야 쇼요아래 Więc mam nadzieję, że wszyscy macie się dobrze. Wy wszystkim wam, którzy oglądacie te nauki, chciałbym przekazać serdeczny tashidelek. Wielu z was przebywa teraz w Indiach czy Nepalu. Więc uważam, że jeżeli mieszkacie w Indiach czy Nepalu, to uważam, że powinniście bardzo uważać obecnie podczas epidemii. Wygląda na to, że w Indiach nie przywiązuje się zbyt wielkiej wagi do epidemii i że tak dość łagodnie traktuje się te wszystkie obostrzenia, zalecenia i tak dalej. Bardzo mnie to martwi. Bardzo ważne jest to, abyście wszyscy cały czas bardzo na siebie uważali. Chciałbym to przekazać, chciałbym to podkreślić teraz. Więc wczoraj moja kamera nie działała zbyt dobrze, więc musieliśmy przerwać nauki, drugą sesję. Więc w takim razie dzisiaj muszę skończyć tą historię podróży Deshin Shekpy do Chin i jego wizyty w pałacu cesarza Yongle. W tamtym czasie Tybet był podzielony na kilka części. Więc i te historyczne chińskie dokumenty z tamtego czasu nie nazywają tego naszego kraju Tybetem. Nie mówią Tybet albo nawet typy, bo tak po chińsku nazywało się Tybet, tylko tam w tych zapiskach mówi się, że Karmapa przybył z Utsangu. Czyli jakby Tybet był wtedy Utsangiem. Obecnie to jest tylko jedna główna, centralna część Tybetu. Więc wcześniej Chińczycy nazywali Tybet Tubu, ale potem a potem przestali ten kraj nazywać Tybetem, Tybu, tylko zaczęli nazywać go tylko Utsang. Więc te zapiski historyczne więc opisują, że cesarz dynastii Ming, Yongle, zaprosił pana Dharmy Deshin Shekpę z Utsangu. I Karmapa Deshin Shekpa przeprowadził ceremonię w intencji zmarłych rodziców cesarza. W chińskiej kulturze szanowanie rodziców jest bardzo ważne i odprawianie różnych ceremonii w ich imieniu, również po śmierci, jest bardzo ważne. W chińskiej kulturze to jest jakby bardzo ważny element służenia rodzicom. A dodatkowo cesarz Yongle Więc te ceremonie były dla cesarza bardzo ważne, ale poza tymi wszystkimi darmicznymi rytuałami i naukami, które odbywały się, których Deshin Shekpa udzielał,
Cesarz Jongle odbył też kilka dyskusji, kilka rozmów z Karmapą na tematy polityczne. Cesarz nakłaniał Deszin Siekpy, że ten powinien przejąć jakby władzę polityczną nad Tybetem, że to jest jego odpowiedzialność, że wcześniej Kublai Khan, mongolski władca, nadał tytuł Drogynowy Ciodrakowi Pakpa, właśnie taki tytuł cenny król Dalmy, więc Jongle nadał Deszin Siekpie dokładnie ten sam tytuł. Drogon Ciodzial Pakpa jakby stał się też władcą jakby Tybetu, jakby zarządzał Tybetem w tamtym czasie, więc wygląda na to, że cesarz Jongle nadał ten tytuł Deszin Siekpie właśnie z tego samego powodu, gdyż miał takie nadzieje, że oprócz jakby religijnej władzy Deszin Siekpa przyjmie również polityczną władzę. Ale oczywiście Deszin Siekpa nie miał takiego zamiaru, w ogóle nie pragnął władzy politycznej, nie chciał jej przyjąć. Kiedy za czasów Kublai Khana więc i też Deszin Siekpa jakby tłumaczył, że za czasów władców mongolskich armie mongolskie najechały na Tybet i to była bardzo tragiczna sytuacja i teraz wysłanie znowu wojsk chińskich, żeby najechały na Tybet, przyniosłoby dużo cierpienia. Poza tym też Siekpa tłumaczył cesarzowi, że istnienie wielu szkół buddyzmu w Tybecie jest bardzo wartościowe i że on powinien to przyjąć, zaakceptować. Mało tego, poprosił cesarza Jongle, aby nadał podobne tytuły, jakie nadał jemu, również reprezentantom szkoły Gelug, szkoły Sakya i tak dalej. Czy też nawet świeckim jakby osobom w Tybecie. Był to wtedy Jangchen Chögye ze szkoły Gelug, Takchen Chögye ze szkoły Sakya i cesarz Jongle zaprosił ich również do pałacu i nadał im podobne tytuły, właśnie na prośbę Deszin Siekpy. Nadał też wiele innych tytułów różnym reprezentantom szkół buddyzmu tybetańskiego, jakby spełnił prośbę Karmapy. Uważam, że to naprawdę stało się pod wpływem rozmów cesarza z Deszin Siekpą. Że Deszin Siekpa miał taki wpływ na niego. Również kiedy Deszin Siekpa przebywał w Nanjing, w stolicy Chin ówczesnej, to też zasugerował cesarzowi, aby ten wypuścił wielu więźniów. Deszin Siekpa uważał, że cesarz powinien okazać w ten sposób swoje współczucie, swoją miłość dla innych istot, co też oczywiście cesarz zrobił. Uczeń Deszin Siekpy, Jamyang Tchenpo z Tsurpu, napisał historię życia Deszin Siekpy, który opisał to i wspomniał o tym.
대신시벌이야 떼바피용의 Istnieje 겁이야. również taka przepowiednia Karmapy Rinpoche Dorje, poprzedniego Karmapy, że jeżeli czysty mnich na górze, której nie pamiętam nazwy, zostanie, kiedy odejdzie i tam zostanie jakby, tam odbędzie się kremacja, wówczas zapobiegnie się wojnie pomiędzy Tybetem a Indiami. To był właśnie też Sherpa, to jego po śmierci skremowano właśnie w tym miejscu. Wygląda na to, że Deshin Sherpa wyraził wiele silnych życzeń związanych z pokojem w Tybecie i dzięki temu jakby zawsze chciał ochraniać istoty przed niebezpieczeństwem wojny, różnych konfliktów i tak dalej. Więc to jest ta relacja dotycząca tej przepowiedni nawet nie pochodzi od Kadziupy, tylko lamy Gelugpy, który tak właśnie opowiadał o tym wydarzeniu. Zaś uczeń Dziamek Ciempo z Curpu w swojej relacji opowiadał o tym, że gdy Deshin Sherpa przebywał w Chinach, to wiele osób przychodziło do niego na audiencję. Czasami przychodzili po bardzo długiej podróży, różni ludzie różnego pochodzenia, z różnych krajów, którzy mówili różnymi językami. Deshin Sherpa nauczał ich dharmy i miał 4 czy 5 tłumaczy zawsze przy sobie, którzy gdzieś czekali gdzieś za tronem i tak dalej. Wszyscy oni wielu ludzi jakby Tsongkhapa nawet słysząc, kiedy dowiedział się o tym, jakby napisał taką pochwałę do Sherpy, że właśnie chwalił go za rozkwit dharmy, za to, jak propagował dharmę w Chinach. Wysłał też do Curpu posąg Buddy Shakyamuniego wraz z tą pochwałą, o ile dobrze zrozumiałam. 16 Karmapa przewiózł ten posąg z Curpu kiedy uciekł, jakby zabrał go podczas ucieczki z Curpu i teraz on przebywa w klasztorze Rumtek. Tsongkhapa napisał już w swoim liście, że Deshin Sherpa jest jak Buddha, który powrócił na ten świat. I stąd ten posąg Buddy. Teraz wracając do tego ucznia Dziamek Ciempo z Curpu, jego historia, to co on zapisał jak w swoich zapiskach nadal istnieje, te zapiski nadal się przechowały. I on bardzo podkreślał to, że nie tylko cesarz otrzymywał nauki od Deshin Sherpy, nie tylko wielcy ministrowie, ale również zwyczajni ludzie. Właśnie o różnych narodowościach. Pośród tych ludzi, którzy przychodzili, którzy mówili różnymi językami, wielu przychodziło i z każdym krokiem kłaniało się Deshin Sherpie. To jest taki stary chiński zwyczaj. Zaś Deshin Sherpa głównie radził im, aby recytowali mantry imienne różnych buddów i bodhisattvów, aby porzucali zabijanie, jakby inspirował ich do czynienia dobra.
Chinese National Library 말해. 다가다 중국 예거 변조한 나로리아 냐사 체베기 민기 두기. 다 야베 Chciałbym jakby dodać coś w, w chińskiej Bibliotece Narodowej. Istnieje bardzo ważny chiński tekst, chińsko-tybetański tekst, który powstał, jakby wygląda na to, że właśnie techniką druku wykorzystywaną za czasów dynastii Ming, który nazywa się imiona, obrazy i mantry imienne Buddów i Bodhisattvów. Więc to jest ten tekst. Później wydano go właśnie w takiej formie książkowej. Oczywiście to jest ta już jakby uspółcześniona książkowa wersja. Ten tekst zawiera chińskie, ale też jest napisany głównie po chińsku, ale też również pojawia się język Lęca, tybetański, mongolski. Po chińsku zaś napisane są wprowadzenia i konkluzje. Podzielony jest on na 3 główne sekcje. Właśnie te 3 sekcje, czyli wizerunki, imiona i mantry imienne Buddów i Bodhisattvów. Po chińsku i po tybetańsku. I pośród nich znajduje się król Dharmy Deszin Sherpa, właśnie który tutaj widzimy na zdjęciu. Ten oryginalny tekst został wydrukowany w 1431 roku przez ucznia Deszin Sherpy o imieniu Xiu Shishengzu. To już było po odejściu cesarza Yongle za cesarza Xuande, ale ten uczeń Deszin Sherpy nadal żył i właśnie wydał tego rodzaju tekst. I te części tybetańskie są jakby praktycznie nietknięte, znaczy przechowały się w całości. I we wprowadzeniu mówi się, że to podsumowuje dharmę nauczaną przez Karmapę, cennego króla dharmy, którą razem z nazwami i rysunkami. Karmapa praktykował wielką szczodrość dharmy. Więc jakby wygląda na to, że ten tekst jakby podsumowuje te wszystkie nauki dharmy, i wszystkie mantry, które przekazał wtedy Deszin Sherpa ludziom, którzy do niego przychodzili. I to jest jakby taki też jakby dowód tego, jak Karmapa rozpoczął upowszechnianie dharmy na wschodzie, na wschód od Tybetu, w Chinach. Istnieje też podobny tekst wydrukowany za czasów dynastii Ming o innym tytule, bardzo w świątyni Lingu, gdzie Deszin Sherpa odbywał te wszystkie rytuały, o których wspomniałam wczoraj, gdzie pojawiły się te wszystkie wspaniałe znaki, muzyka na niebie i tak dalej, o których wcześniej nie słyszano. Więc cesarzowie i wielcy chcieli później odwiedzić
tą świątynię. I jeden z nich, bardzo wyedukowany taki lekarz, jakby opisał całą pochwałę tego miejsca. Tutaj jest to miejsce, w którym odprawiano rytuały za rodziców cesarza i w którym pojawiła się muzyka na niebie. Więc ten cesarz jakby zainteresował się dzięki temu jakby darmą po odwiedzeniu tego miejsca i zaczął, więc wtedy w tym Więc ta pochwała Deszynszikpy razem z takim wizerunkiem Buddy została jakby była dystrybuowana wtedy jakby w całym pałacu, na całym dworze cesarskim. Ten cesarz również skomponował melodię, na którą należy śpiewać tą pochwałę i tak dalej, i tak dalej. Jakby mówił, że to jest jakby w podziękowaniu za życzliwość tego klasztoru i Deszynszikpy. Mówi się o tym, że również dwóch ministrów cesarza Jole upowszechnili właśnie ten tekst, który tutaj widzimy, o te wizerunki i imiona bodhisattvów. Więc cesarz Jongle miał tak duże zainteresowanie darmy, tak duże oddanie dla darmy, że i on i wszyscy wokół niego jakby z dużym entuzjazmem upowszechniali darmę. I dla dobra wszystkich istot, które miały zaufanie do darmy, wybudował wiele świątyń w Nanjing, tybetańskich, buddyjskich świątyń. Więc myślę, że ten tekst, który tutaj widzicie, to jest tylko jakby przykład, jakby jeden przykład wielu tekstów, które jakby powstały jakby za czasów dzięki cesarzowi Jongle. Myślę, że było i więcej. Ale ponieważ ten był najbardziej popularny, więc dlatego się zachował, dlatego jego kopie się zachowały w różnych miejscach. Więc mówi się też, że upowszechniano również melodie darmy. Co to są melodie darmy? Więc za czasów Karmapaksiego, Karmapakshi wkładał czarną koronę i recytował Om Mani Padme Hung i w ten sposób jakby odbywała się ta ceremonia czarnej korony. I później kolejni karmapowie jakby kontynuowali tę tradycję. Więc właśnie Karmapakshi jakby zapoczątkował właśnie ten zwyczaj, że Om Mani Padme Hung recytowało się na określoną melodię. Przekazywał jakby tą melodię swoim uczniom. Podobnie i tak się działo aż do 16 Karmapy, kiedy więc kiedy mówimy o melodiach darmy,
one są wszystkie jakby powiązane z tą melodią Mantramani. Ponieważ wszyscy podczas tej wizyty Deshin Shekpy widzieli takie różne cudowne, magiczne zjawiska, więc rozbudzali w sobie dużą wiarę dla Deshin Shekpy, dla buddyzmu. I wielu z nich zaczynało jakby używać, jakby recytować różne mantry właśnie na takie melodie. I to nie byli tylko jacyś wysocy rangą ministrowie, też zwyczajni ludzie. Więc recytowali przede wszystkim oczywiście Om Mani Padme Hung. Więc był taki klan wówczas w Chinach, który nie lubił buddyzmu i więc oni jakby tak krytykowali ludzi i mówili im: słuchajcie, po co w ogóle recytujecie te Mani Padme Hung, skoro ten lama ma taką władzę, że czyta w waszych umysłach, to nie trzeba nawet recytować o Mani Padme Hung, przecież wystarczy, że pomyślicie o nim, on już będzie, po co w ogóle recytujecie te wszystkie mantry. Więc czasami my tak mówimy Om Mani Padme Hung, ale oni czasami oni wtedy mówili Om Mani Padme Hung, czyli to oznaczyło, że wychwalam cię, Om Mani Padme Hung, więc jakby przekręcali te mantry nawet. Gdy ochroniarze jakby pałacu cesarza byli jakby na służbie, recytowali mantrę Mani dzień i noc. Recytowali tak duże, że aż nawet cesarz Jongle musiał ich powstrzymywać. Tak dużo jej recytowali. Bo on się bał, że zamiast ochraniać jakby pałac, to zajmują się tylko i wyłącznie recytowaniem mantr. Czyli mówił pamiętajcie o swoich obowiązkach, tak? Jakby nie zapominajcie o swojej pracy, a nie tylko, bo mam wrażenie, że wy tylko recytujecie, a nie zapominacie o ochranianiu pałacu. Więc jaka jest jakby relacja pomiędzy wiarą w Karmapę i recytowaniem Om Mani Padme Hung? Oczywiście wszyscy wiemy, że Om Mani Padme Hung to mantra Avalokiteshvary, tak? Ten tekst tutaj, który przedstawiamy, w nim znajduje się 63 różne wizerunki Buddów i Bodhisattvów, a pośród nich znajduje się właśnie Deshin Shekpa, właśnie ten, który widzimy. Kiedy spojrzymy na ten wizerunek, więc po tybetańsku możemy przeczytać, że podpis pod rysunkiem jest taki: Pan Dharmy Deshin Shekpa, a potem jest mantra Om Mani Padme Hung. Czyli jakby to wyjaśnienie jakby mówi, że to jest mantra cennego króla Dharmy Deshin Shekpy, Om Mani Padme Hung. Więc w tamtym czasie nie recytowano Karmapaceno. W tamtym czasie nie znano mantry Karmapaceno. Ale wszyscy uważali, że Karmapa był emanacją Chenrezika. Dlatego przez długi czas utrzymywała się tradycja właśnie recytowania mantry Om Mani Padme Hung. I wierzono, że jest ona związana z Karmapą.
Zatem Karma Pakshi właśnie upowszechniał tego rodzaju tradycję, tak? To on jakby pierwszy nakłaniał ludzi, aby recytowali tą mantrę. A od czasów Dechin Shekpy ta mantra również bardzo mocno upowszechniła się w Chinach. Więc oczywiście, że, mm, że ta mantra również upowszechniała się bardzo mocno w całym Tybecie, ale wydaje się, że w owym czasie była ona bardzo mocno związana z postacią Karmapy. Za czasów innego cesarza Chin dynastii Ming, który przeniósł jakby stolicę do Pekinu, tam przygotowano również specjalne miejsce, gdzie rozdawano posiłki dla mnichów i mniszek buddyzmu tybetańskiego i wybudowano dla nich świątynię. W pałacu również jakby stworzono specjalny ołtarz, przy którym można było odprawiać różne buddyjskie rytuały i tak dalej. Ten cesarz nawet nauczył się tybetańskiego, języka tybetańskiego. Nosił szaty buddyjskich tybetańskich mnichów i tak dalej. Ten cesarz później zaprosił do siebie Michodorje, ale o tym za chwilę. Wracając do Dechin Shekpy, on nie lubił jakby stolicy, jakby przebywać w mieście, więc przeniósł się właśnie na Wu Taishan. Jak mówiłem wcześniej, na tym Wu Taishan jest świątynia, jest klasztor i tam jest również stupa z relikwiami Buddy Ashoki. I tą świątynię cesarz podarował Dechin Shekpie i najprawdopodobniej był to pierwsza świątynia, pierwszy klasztor buddyzmu tybetańskiego na Wu Taishan. Więc mówiłem o tym już wcześniej, że Wu Taishan jest świętym miejscem Manjushiego. Ale to nie jest tylko i wyłącznie święta góra Manjushiego. To jest również góra, która jakby przyciągała wszystkie szkoły buddyzmu, wszystkie tradycje buddyjskie. Kiedy jesteśmy w Pekinie i odwiedzamy zakazane miasto, to zobaczymy różne wizerunki buddyzmu tybetańskiego. Tam można było też kupić kapale i różne inne przedmioty rytualne, więc wygląda na to, że tam wielu ludzi jakby wykopywało zwłoki z grobów, żeby zrobić tego rodzaju kapale. Ludzie za to byli wtedy skazywani na wiele lat więzienia. To było zakazane w Chinach. Tak czy inaczej, to było dość popularne przestępstwo, więc wygląda na to, że wielu ludzi w stolicy Chin interesowało się buddyzmem.
Również później uczniowie Deshin Shekpy, którzy zostali w Chinach, jakby przyjęli na siebie odpowiedzialność dalszego upowszechniania buddyzmu w tym kraju. Pośród osób, które zostały wysłane do Deshin Shekpy z zaproszeniem, był jeden mnich, który później stał się bardzo ważnym tłumaczem dharmy z tybetańskiego na chiński. I Deshin Shekpy miał również drugiego wielkiego ucznia, tłumacza, który jakby towarzyszył mu w Nanjingu, który później wrócił z nim do Tybetu i otrzymał od Deshin Shekpy wiele instrukcji, wiele kluczowych pouczeń. Nazwano go Palden Tashi. Za czasów dynastii Ming to był najsłynniejszy, on się stał najsłynniejszym tłumaczem tybetańsko-chińskim. Otrzymał wiele pouczeń dotyczących dharmy, wiele instrukcji, wiele wskazówek i później uczył i wprowadził wielu ministrów chińskich na ścieżkę dharmy. Żył bardzo długo. A cesarz dał mu taki tytuł Szechen Buddha. Więc zarówno mnisi, uczniowie, pośród uczniów Deshin Shekpy było wielu mnichów i mniszek i też wielu świeckich. Pośród tych świeckich był jeden z wielu ważnych ministrów, który był bardzo blisko cesarza Jongle i więc on odwiedzał też Deshin Shekpę wielokrotnie w Tybecie. Był bardzo sławną postacią w historii chińskiej, z historii Chin. Teraz co my tu mamy na tym obrazku? On jakby odkrył wiele nowych miejsc, nowych obszarów i jakby opisał w swoich podróżach. Był takim chińskim Marco Polo, to jest jego zdjęcie właśnie. Był eunuchem. Skąd wiemy, że był buddystą? Wiele przekazach mówi, że był muzułmaninem, a nie buddystą. Znaczy on bardzo często podróżował na zachód i jakby odkrywał różne zakątki świata i opisywał je. Wiele innych zapisków jakby mówi, że jakby potwierdza to, że on miał duże zaufanie do nauk buddyjskich i że on nawet przekroczył ocean i że opiekowali, jakby te zapiski mówią, że ponieważ on przekroczył ocean czy morze i wrócił z powrotem bezpiecznie, to tylko dlatego, że opiekowali się nim Buddowie Bodhisattwowie. Więc w tamtych czasach podróże morskie były bardzo niebezpieczne. Ale on gdziekolwiek podróżował, wracał zawsze bezpieczny, nietknięty. Nic mu się nigdy nie stało podczas tych podróży. Mało tego, jeszcze przywoził wielkie bogactwa. I też bardzo często wykorzystywał to swoje bogactwo, aby drukować teksty buddyjskie.
w 5. roku panowania Jongle wydrukowano właśnie ten tekst, który wcześniej powiedział, te wizerunki i imiona Buddów i przechowywano je na Wu Taishan. Ten minister zaś wydrukował wiele kopii tego tekstu i podarował wielu ministrom i wielu świątyniom w całym kraju. Quran ki je yabati shema gorela tishibe loma yimbe gyunzen de chari dana sin ge ju gi yang lu yu yin ji ge na lo le ya tishibe da an zheng he jebati several ji yabati nge ji tong song de da lam san ye ma song. Więc wygląda na to, że jakby to było zorganizowane w ten sposób, że kiedy cesarz Jongle jakby nadał ten tytuł Deshin Siekpie, król Dharmy, to ten minister jakby w tym samym czasie udał się na Wu Taishan i jakby tego samego dnia ofiarował tam w świątyni ten tekst. On również podróżował na Sri Lankę, do Indii i na Sri Lankę i przywiózł ząb Buddy ze sobą ze Sri Lanki. I ofiarował go cesarzowi Chin. Potem cesarz Chin jakby owinął go jakby otoczył go złotem i podarował Deshin Siekpie. Więc wygląda na to, że Karmapa Deshin Siekpie miał jakby silny związek z tymi osobami. Więc z tych wszystkich wydarzeń jakby możemy wywnioskować, że góra Łutaj była też jakoś związana z Karmapami. Deshin Siekpa opisał, kiedy opisano o Deshin Siekpie, to mówiono, że on nie lubił sławy, nie lubił rozproszenia. Jego sława jakby był sławny w całych Chinach, ale nie lubił tego. Chował się właśnie na Wu Taishan. Tak czy inaczej, Deshin Siekpa miał bardzo duży wpływ na mieszkańców Chin i potrafił właśnie upowszechnić dharmę w całych Chinach. Był to najprawdopodobniej pierwszy mistrz, który w ten sposób upowszechniał umysł dharmę w Chinach. Za poprzednich cesarzy Chin z dynastii Yuan, ponieważ to była dynastia mongolska, władców mongolskich. Kiedy właśnie władali Chinami władcy Mongolii, Więc wówczas jakby dharma była upowszechniana i nauczana tylko pośród tej części mongolskiej, pośród mongolskich dygnitarzy jakichś i pośród ludzi pochodzących z Mongolii. Natomiast Chińczyków nie szanowano i im nie przekazywano dharmy. Dopiero Deshin Siekpa zaczął upowszechniać, jego nauki były upowszechniane po raz pierwszy właśnie w całych Chinach. Deshin Siekpa otrzymał wiele prezentów, różnych cennych przedmiotów. Właśnie takich jak ta już wcześniej pokazywana pieczęć z jadeidu.
ząb Buddy w złocie i tak dalej. Wiele tego rodzaju przedmiotów Deszyn Sherpa przywiózł ze sobą do Curpu z Chin. Takich przedmiotów było bardzo, takich cennych przedmiotów było bardzo wiele. Były pomiędzy nimi również jakieś kubki i zwykłe takie przedmioty codziennego użytku. Tak czy inaczej uważano, że to był, tak czy inaczej wszystko to było uważano za wielki skarb. Więc ostatnio dealerzy antyków, gdy wpadnie w ich jakiś przedmiot, gdy wpadnie w ich ręce jakiś przedmiot, który należał do Deszyn Sherpy, który z dynastii Ming, to sprzedają je za olbrzymie pieniądze. Była na przykład taka tanka Yamantaki. To była taka tanka aplik szyta z jedwabiu. Nie malowana, tylko szyta. Była bardzo duża. Kaciap Dorje ofiarował ją królowi Sikkimu. A król Sikkimu ofiarował ją swojemu przyjacielowi na zachodzie i kilka lat temu zobaczyłem ją na aukcji. Sprzedano ją za 40 milionów dolarów amerykańskich. Więc nie wiem, ktoś chyba wydał wszystkie swoje pieniądze na tą tankę. Więc podobnie jest z wszystkimi przedmiotami z czasów Deszyn Sherpy, które należały do Deszyn Sherpy. One są bardzo, bardzo drogie teraz. Więc dlaczego? Więc wielu ludzi do mnie przychodzi i mówi, o jaka szkoda, że tych przedmiotów nie mamy. Bylibyśmy teraz bogaci. Szkoda, że one się nie zachowały. Więc nie będę już o tym. Nie będę mówił zbyt wiele pomiędzy o powiązaniach cesarzy Chin z VI i VII Karmapą, ale po przerwie opowiem o tym, jak cesarz Chin zaprosił Micio Dorje do Chin. 군인계획 관리하다 쉬어인다. 더리기 가수에다 롱년의 마선에다 캐릭터 원에디 미나조르디 제바 미기도 지르바. Więc najpierw chciałbym wam coś pokazać. Teraz będziemy mówić o Micio Dorje, o tym, też jak wiadomo, główną postacią naszych nauk jest Micio Dorje, więc on również został zaproszony do Chin przez cesarza dynastii Ming. Wcześniej opowiadałem o tym, jak Micio Dorje odwiedził królestwo Jiang. Więc po tym, jak Micio Dorje odwiedził Jiang, to rok później przybyli posłańcy od cesarza Chin, również zaproszeni. To jest właśnie ten cesarz Chin, którego tutaj przedstawiamy na obrazku. To był 11 cesarz dynastii Chin, którego nazywano Jiangdu.
Chengdy, nie wiem. Zhuge Hao to było jego chińskie imię. Urodził się w 1491 i żył do 1521 roku. Po poprzedniej Karmapecie Dragyaco powiedział w jednym ze swoich tekstów: w przyszłym życiu, jeżeli pojawi się tylko jeden Karmapa, to przyniesie zbyt mały pożytek istotom, więc musi przybyć dwóch Karmapów. Muszę stworzyć dwóch Karmapów. Tak powiedział Dragyaco. Dlatego później jakby uważano w Tybecie, że cesarz Chin Shengdy jest emanacją Karmapy. Również sam Micho Dorje w swojej autobiografii, jednej z autobiografii, napisał tak. Wówczas zwycięski Dragyaco powiedział, aby chronić nauki Buddy na tym świecie, wyemanuje ciała cesarza oraz tego, do którego on miał oddanie. Jeżeli nauki nie będą chronione przez władcę, wówczas w tym zdegenerowani ludzie nie będą w stanie, nikt nie będzie w stanie ich okiełznać. Dlatego w przyszłości jednocześnie wyemanuje ciało sponsora, czy też sponsora, jak i jego nauczyciela. Dlatego właśnie ten cesarz Chin Shengde mówił o sobie: jestem emanacją Karmapy. W roku, w którym Micho Dorje się urodził, cesarz Chin został intronizowany, tak. Wstąpił na tron. Cesarz bardzo interesował się wszystkimi religiami, również islamem, ale też buddyzmem. Więc on sam sobie nadał imię Dharmy, cenny klejnot, i nawet zrobił sobie pieczęć taką darmiczną z tym imieniem. Nauczył się języka tybetańskiego, otaczał się Tybetańczykami, tybetańskimi mnichami i często mówił o sobie, że jest emanacją Karmapy albo że jestem Karmapą. Nakładał na głowę czarną koronę, czy też czarną czapkę i tak dalej. Ciężko powiedzieć, czy on tak naprawdę był Karmapą, ale tak mówi się w wielu przekazach historycznych. Tak jak wspomniałem już wcześniej, od czasów 5. Karmapy Dziesin Shekpy aż do 8. Karmapy Micho Dorje cesarze Chin wysyłali posłańców do Karmapy z zaproszeniami albo po prostu, żeby przekazać jakieś dary i tak dalej. Za czasów 8. Karmapy cesarz Jiangdy powiedział, że Karmapa jest Nirmanakają Amitabhy i przybył na tą ziemię dla mego pożytku, więc musimy go zaprosić do Chin. Ten cesarz miał takiego ministra, który też eunucha, który każdy z tych wysłał tego eunucha do Karmapy, również wysłał 4 generałów, każdy miał 3000 żołnierzy. Poza tym w tym gronie byli też 4 różni nauczyciele dharmy,
100 mnichów chińskich oraz różni jakby posłańcy, którzy nieśli złote ozdoby, srebro, różne klejnoty, szaty, trony i tak dalej. Więc wszystkiego razem było jakieś 70 000 osób, które cesarz wysłał z zaproszeniem do Mieciodorczy. Wraz z tymi wszystkimi darami. Głównymi jakby osobami w tym całym orszaku byli eunuchowie, czyli służący królowej. Autobiografia Mieciodorcze mówi, że cesarz powiedział: przyprowadźcie z zachodu emanację Amitaby dla mego pożytku. On jest znany jako odrodzenie Karmapy. Przyprowadźcie go do mojego pałacu. Więc powinniśmy dobrze. Więc czasami pewne zdarzenia albo pewni ludzie są opisywani albo pewne zdarzenia pomiędzy tybetańsko-chińskie są opisywane w jakiś taki wielki sposób w historii tybetańskiej, ale w historii chińskiej okazują się bardzo nieznaczące dla Chińczyków. Ówczesnych Chińczyków, więc bardzo dobrze jest porównywać zapiski tych samych zdarzeń, tych samych historii przez zapiski z manuskryptów tybetańskich, jak i chińskich. Więc na przykład Więc Chińczycy na przykład opisywali, że Mieciodorczy to jest mnich, który zna przyszłość, przeszłość i teraźniejszość i jest żyjącym Buddą, jest inkarnacją Dosum Khenpo. Był taki pisarz Dongsan Goshi. To on jakby opowiedział cesarzowi o Karmapie. Goshri to więc wygląda na to, że on był uczniem 7 Karmapy i to 7 Karmapa nadał mu ten tytuł Goshri i wysłał go właśnie do cesarza Chin. Na początku nikt mu nie wierzył i jak on zaczynał opowiadać o Karmapie, to uważali, że kłamie, że to są jakieś bajki i wtrącili go do więzienia. Ale potem zaczęli mu jakoś powoli wierzyć. I kazali mu więcej opowiadać o Karmapie i w końcu wzbudzili w sobie jakąś ciekawość. Pamiętamy, cesarz Jungle wysłał taki orszak powitalny na powitanie Deshin Shekpy. Więc oni wtedy jakby wygląda na to, że oni wtedy jakby odkryli zaczęli przeszukiwać i czytać te różne zapiski z czasów cesarza Jungle, jak właśnie Jungle wysłał ten orszak powitalny na przywitanie Karmapy i o tych wszystkich zdarzeniach wokół Karmapy, które się wtedy działy. Więc w końcu cesarz postanowił zaprosić Karmapę do siebie i właśnie wysłał te wszystkie niezliczone dary.
사들 공매가 당제 어다 결혼 양 존의 마용아 뒤지 Wyglądało to tak, jakby oni jakby cały skarbiec cesarza opustoszał. Po prostu tyle tego złota, srebra i klejnotów wynieśli. 다이나 아주 이다 까먹 예보 미규도 지단 제외기 배배기 루유나로를 가르쳐요 알았으나 덴제 슝겐기 타이 Cesarz powiedział, masz 10 lat na to, żeby tam dotrzeć i przywieźć ze sobą z powrotem Karmapę. Taki rozkaz wydał cesarz temu głównemu eunuchowi. Historie tybetańskie, opisująca Micio Dorje mówi się o tym, że ten eunuch tak naprawdę miał bardzo małą wiarę w buddyzm i w Karmapę, ale ponieważ otrzymał taki kategoryczny rozkaz od swojego cesarza, to starał się go wypełnić. On często też opowiadał, właśnie w tych zapiskach tak się mówi, że on opowiadał, że ten rozkaz był taki kategoryczny rozkaz, że ten eunuch był nawet gotowy porwać Karmapę, żeby go zabrać do Chin. Więc miał ze sobą wielu żołnierzy, wielu tragarzy. Razem to było jakieś 70 000 ludzi. I tak to jest opisywane w wielu zapiskach historycznych. Ciężko w to uwierzyć, ale musimy jakby zaufać temu, co było napisane. Więc oni dotarli do granicy chińsko-tybetańskiej. Bali się, że ponieważ to było tak dużo, tak wielu ludzi jakby im towarzyszyło, to bali się, że Tybetańczycy odbiorą to jako jakiś najazd chiński. 파지 숨쉬신가 스탄도 미팅 숨쉬신가 스탄도 임베이네야 다 될래야 Więc ten eunuch jakby, wyglądało to tak w ten sposób, że ten eunuch jakby pozostał w tym obozie, założył tam obóz na tym pograniczu i po prostu bawił się tańcem, śpiewem i tak dalej i wysłał tylko takie małą misję, małą grupę ludzi dalej do Karmapy, do Garchenu. Więc ta grupa ludzi dotarła do Micio Dorje, przekazała zaproszenie, ale Micio Dorje odmówił. To było w 1500 w końcu i tak to się odbywało kilka razy. W końcu w 1520 roku ten eunuch sam udał się w końcu z tego pogranicza do Karmapy. Przybył, ofiarował katę i przywiózł ze sobą wiele tych darów. 핍수 망한체 아니 고매거 이些되는 남버스 디게 성인 되네 아니 야 고매고 주무당 고매기 계세다야 Wtedy właśnie ten eunuch przedstawił ponownie to zaproszenie od cesarza, przywiózł ze sobą wiele darów od cesarza, od jego żon, od różnych księżniczek, 코란래야 땡지 멀리비 참아로 중독 다나시 미주도 코란 당나로 질이야 아니 제레스 지 중제 되게 어다 고마라 채시라요 말했어 채시라 요 말들이 요보시도 그래 Więc te wszystkie dary zostały przedstawione Karmapie i cały ten namiot, to miejsce, w którym znajdował się główny ołtarz, w Garchenie były całe wypełnione tymi różnymi podarkami.
Więc Micio Dolce zastanawiał się nad tym, czy pojechać, czy udać się właśnie w tą podróż, ale wtedy nagle pewnego dnia miał wizję Avalokiteshvary i w tej wizji Avalokiteshvara powiedział mu, że żeby nie jechał, ponieważ cesarz właśnie umarł. Dlatego Micio Dolce odpowiedział, że nie pojedzie do Chin. Na co oczywiście ten eunuch się bardzo zezłościł i powiedział, ale ja dostałem wyraźny rozkaz, że mam ciebie zabrać do Chin. Nie opuszczę tego miejsca, dopóki się nie zgodzisz. Groził mu później i powiedział, że że nie wolno mu odmówić takiego zaproszenia. Więc wówczas ten eunuch zaczął rozmawiać z sekretarzem Karmapy i mówił, jeżeli pomożesz mi w tym wszystkim, w tym, żeby Karmapa wyruszył ze mnie w podróż do Chin, to ja po prostu cię ozłocę, nadam ci specjalne tytuły, zapewnię, że będziesz miał wszystko, czego potrzebujesz i tak dalej. Więc różni inni sekretarze jakby zebrali się ze sobą i zaczęli dyskutować na ten temat i mówili tak, na pewno w końcu Karmapa, zapewniamy cię temu, mówili tak do tego eunucha, że na pewno Karmapa w końcu pojedzie do Chin. Na pewno przyjmie twoje podarki i, i pojedzie do Chin. Natomiast eunuch mówił, nie, zabiorę z powrotem te wszystkie prezenty. Dam mu je dopiero wtedy, kiedy zgodzi się wyruszyć w drogę. Micio Dolce zaczął mu tłumaczyć, że zobaczył pewne znaki, z których wywnioskował, że nie powinien jakby wyruszyć w tę drogę, ale ponieważ boję się, że cesarz ktoś ciebie jakby ukaże, to mogę się udać w tę drogę, po prostu dla twojego dobra. Ale minister jakby nie podobały mu się te słowa i naprawdę chciał albo porwać Karmapę, cały czas udawał jakby wielką złość, zabrał z powrotem wszystkie podarunki. Nawet straszył ich, że jeżeli Karmapa nie pojedzie z nim, to on zniszczy 9 regionów Tybetu i Kamu. Ponieważ miał ze sobą bardzo wielu żołnierzy, więc zaczął tego rodzaju wypowiadać tego rodzaju przestrogi. Omawiał też ten eunuch, jakby jak porwać Karmapę, jakby przewieźć go siłą. I z wieloma sekretarzami Karmapy ten eunuch zaczął się umawiać, że na przykład zostawi 2 eunuchów, 2 swoich kolegów w obozie, zostawi pewne prezenty w obozie, jakieś takie układy, jakieś takie kontrakty ze sobą zawierali, po to tylko, żeby ci sekretarze pomogli mu porwać Karmapę, czy też pomogli mu nakłonić Karmapę do podróży do Chin. I oczywiście ci sekretarze planowali to zrobić, tak? Jakby uważali, że Karmapa powinien jechać do Chin, że to będzie dla nich wszystkich dobre i poza tym nie chcieli się pozbywać tych wszystkich prezentów.
Poza tym ten eunuch nie tylko bał się jakby gniewu cesarza, ale też wyobrażał sobie, że jeżeli wróci z Karmapą do Pekinu, to czeka go jakaś nagroda, jakiś specjalny dodatkowy tytuł, dodatkowy status i tak dalej. Więc eunuch w końcu zabrał wszystkie prezenty i odjechał do swojego obozu, który leżał tak mniej więcej 2 dni drogi od Karcienu. Tak czy inaczej, ten eunuch bardzo dużo jakby spiskował bardzo mocno z eunuch z sekretarzami Karmapy. Tak czy inaczej, jakby domyślił się tych wszystkich jakby spisków i gdy tylko jego inny sekretarz, też nazywany Goshi, dowiedział się o tym, opowiedział o tym wszystkim też Micio Dorje i oni postanowili, że w sekrecie uciekną do centralnego Tybetu. Micio Dorje pisał o tym w swojej autobiografii. 70 000 posłańców wielkiego pana ludzi przybyli 14 dnia, gdy miałem 14 lat. I rozkazali mi jakby wyruszyć na spotkanie z cesarzem Chin i być jego guru. W tym czasie ja nawet nie byłem dorosłym mężczyzną. Nie miałem w sobie żadnych właściwości, żadnych dobrych, nie byłem gotowy, aby być duchowym nauczycielem Nirmanakai, cesarza. I narzekał też, jaka to jest, jaka straszna karma mnie spotkała, dlaczego muszę tego rodzaju rzeczy doświadczać tylko dlatego, że noszę imię Karmapy. Poprosili go, więc Karmapa głównie przejmował się tym, że on nie miał żadnych dobrych właściwości, nie miał żadnej pewności siebie, ani przekonania, że może w ogóle być guru cesarza Chin. Owszem, rozumiał, że on nosi tytuł Karmapy, czy imię Karmapy, ale nie czuł, że ma jakiekolwiek właściwości odpowiednie dla Karmapów i w związku z tym nie może być nauczycielem takiego cesarza. Więc kilkakrotnie odmówił odrzucił to zaproszenie. Posłańcy chińscy byli bardzo źli. Micio Dorje również nie przyjął tych wszystkich darów. Ministrowie powrócili z nimi, czy też wrócili do Chin, a po drodze te wszystkie jakby podarunki, te wszystkie cenne przedmioty zostały im odebrane, bo różni ludzie na nich napadali więc wpadły w różne miejsca, albo czasami sami eunusi czy żołnierze jakby je zabierali dla siebie. Wielu żołnierzy i tragarzy po prostu rozproszyło się gdzieś po kraju.
W tym czasie już wszyscy bandyci w całym Tybecie wiedzieli, jakie to są, jakie ci Chińczycy mają cenne przedmioty. Więc gdzie dzień i noc w zasadzie napadali na ten cały orszak. Wielu z nich po prostu zginęło z rąk bandytów. Wiele tych cennych przedmiotów zaginęło. W końcu to w końcu jakby ci ministrowie nie mieli nic innego już nie mieli żadnego wyjścia, musieli wrócić do stolicy. I oczywiście tam dowiedzieli się, że cesarz, który wysłał jej do Karmapy, już nie żyje. W swoich relacjach, z tego, co się wydarzyło, jakby kłamali, udawali, że nie tak wszystko się odbyło, jak się odbyło. I w końcu prawie ci, którzy przeżyli te wszystkie napaści bandytów, prawie wszyscy z nich zostali skazani na śmierć już w samej stolicy Chin po powrocie. Zaś ten główny eunuch, ponieważ miał wiele różnych koneksji i wielu ludzi go jakby ochroniło, to nie został skazany na śmierć, tylko został zdegradowany do roli ogrodnika cesarskiego. Wtedy wiele nieszczęść jakby pojawiło się w Chinach. Wielu ludzi mówiło, że to dlatego, że Karmapa nie przyjął, że Karmapa był niezadowolony i nie przyjął tych darów od chińskiego cesarza. To były takie naturalne katastrofy naturalne, które nawiedzały Chiny. I wszyscy właśnie oskarżali tego eunucha, że doprowadził do takiej sytuacji, że to jest taka kara za to, jak potraktował on Karmapę i że nie przekazał tych darów Karmapie, że je zabrał z powrotem i tak dalej, i tak dalej. Misio Dorje w swojej autobiografii pisał dalej, że w tym czasie cesarz, pan wszystkich ludzi, jego siła życiowa się wyczerpała, więc odszedł do innego świata. Więc gdybym nawet udał się w tę podróż, niczego by to nie zmieniło, bo zmęczyłoby nas to tylko. Poza tym nie byłem w stanie wypełnić oczekiwań cesarza. I Misio Dorje dalej pisał: o cesarzu, czy jesteś emanacją bodhisattwy, czy też nie? Mam nadzieję, że nie wyrządziłem ci żadnej krzywdy, że cię nie obraziłem. Jeżeli tak, to przepraszam. Cesarz Misio Dorje jakby uważał na wypadek, gdyby to była jednak emanacja Chitraka Gyatso, to lepiej wyznać jakby taką, oczyścić swoje przewiny. Co się stało też z tym sekretarzem Karmapy, z tym Changzi? On powrócił w końcu do Garcienu i zatrzymał sobie najprawdopodobniej jakieś tam dary od tych Chińczyków, od tych posłańców chińskich.
어따 근데 이 갑티 뒤자네 파타살래야 지금 내가 랭이 쇼원로 Ale na szczęście jakoś oprzytomniał i później, kiedy dotarł do Kongpo, to te wszystkie przedmioty ofiarował Michiodorczy. 아니 다는 신기 다 묘하고 시에마도 아니 포냐돼서 작업에 좀다 근데 Ten sekretarz uważał, sekretarz jakby nie rozumiał Karmapy. Uważał, że Karmapa nie wie, co robi. Dostał zaproszenie od tak wielkiego cesarza, a on nie chce iść. Dostał tyle darów, a on nie chce ich przyjąć i tak dalej, i tak dalej. Dla sekretarza było to absolutnie niezrozumiałe, te wszystkie działania Michiodorcze, decyzje. To też jakby pokazuje, jakby jest przykładem tego, jak różni sekretarze i ludzie z otoczenia Karmapy jakby tworzyli mu różne problemy, miał przez nich wiele zmartwień. Ale tak naprawdę, jak powinniśmy rozumieć te decyzje Karmapy, były takie, że on tak naprawdę nie był przywiązany do tych wszystkich, do bogactwa, nie zależało mu na tym, nie zależało mu na żadnych wpływach, nie zależało mu na pozycji. Był wtedy jeszcze bardzo młody, ale jego charakter był inny niż innych ludzi. Był bardzo jakby słuchał, ale Karmapa był na tyle silny, miał na tyle silny umysł, że słuchał tylko siebie. Sam analizował tą sytuację, sam podejmował decyzje i sam sprawdzał w swoim umyśle, co jest dobre, a co jest złe. I podejmował odpowiednie decyzje. I ludzie z jego otoczenia w ogóle ich nie rozumieli. Nie mówiąc już o tym, że Karmapa miał wizję właśnie mówiącą o tym, że cesarz zmarł. Więc często, kiedy patrzymy na historię wielkich istot i ich sekretarzy, doradców i tak dalej, to się zastanawiamy, dlaczego tak oni tak robili, dlaczego oni tak mówili, o co chodziło. Bardzo często jest tak, że ludzie z otoczenia guru nie są w stanie zrozumieć, nie są w stanie pojąć jego decyzji, nie są w stanie pojąć jego sposobu myślenia. Sposób myślenia wielkich istot jest absolutnie odmienny od sposobu myślenia zwyczajnych ludzi. 얘기 차시 능시 패배 이나 대 야부 휴지 인삼산로지 전개 망보 중요하래 이내야 치수 Czasami taka fama o tym, że dany mistrz duchowy zrobił jakiś błąd, jakby ciągnął się za nim przez kilka stuleci. Dopiero po kilkuset latach nagle ludzie zrozumieli czystość jego ich intencji, czystość ich decyzji i postępowania. Tylko po prostu ludzie, którzy z otoczenia danej osoby po prostu takiej kompletnie nie rozumieli. Siła ich własnej ignorancji, ich własnych kleść była tak silna, że nie byli w stanie, rozumieć swoich nauczycieli. Więc tak czy inaczej, tak kończy się historia o tym, jak Michiodorje nie spotkał się z chińskim cesarzem. Więc jutro, co mamy jutro? Lepiej już dzisiaj na tym skończę, bo nie chcę, że muszę się zastanowić, muszę się przygotować do jutrzejszego dnia. Więc dzisiaj żadnej strofy nie omówiłem.
Więc jutro przejdziemy do kolejnej strofy tekstu. Więc jutro może powiem więcej o Garczenie, o wielkim obozie Karmapów. No, myślę, że to jest to jest tak odmienna, takie dziwne zjawisko, że nie da się go z niczym innym porównać, więc dobrze by było, żebyście mieli jakieś dobre wyobrażenie na temat tego, jak ten Garczyn wyglądał, jak funkcjonował. Przejdziemy do tego jutro.